alhamdulillah ala to mi amulo bi na mi no di adama de uma abi fo de ma ko hamu ina fo awere nyeme ala chuga mina o hamu ala to balo de do ala to ni pa pati menu olu sigina ni ala to inga wiye bara kenai kala mo ba fe o fe timina mori kunda minga bara kunye ka adama de uma ko gla billahi aklam be bara ke nini hamu inde ola hamu be cheo bolo abe mori bolo e ka mo mako gla e ka mo deme ka vengla adama de unye ola ya jantola billahi hamu be cheo bolo ika mori sigile no chieka aje do kuma ka ina de ola ni ala sona o hamu nasira chama bi ala me hamu keren dron foi kana ki bolo mori akono hamu damaka ke ebolo billahi abi deme ika mori akono wa be to duma di ima itile bu fukatisa o doma de doyela anga mali mono ola nebe klinga fo awi anga jamana ima ko be doni de la mais aw mi ka minu wele ko doni bagaw olu ti doni bagaw yele uni doni bagaw ya cheka jam kuma kelaw de do kuma kelaw billahi doni bagaw te darima famdi ola kunate mangadu ni ala sona an lame baga minu nu yanga ni ala to itaka bara wallahi bedna ajore karamo feo fe die kono die dani bije nini hamu kuma bolo billahi abekela fe uka doni konnana waliye umaya shila uka doni kono ni ya mo demzeni ulebu to ebi ananga karamo to chendo ebi ngo ubika doni fini de biri udala me doni baba udeti tarima famu ola ambe kuma la sunni ami do anga walanda ko ni kawatu mi pleni ni hamu kawatu mu do de nu gwa ma ahamu sagaku halau yasu kutuba ahamu sagaku halau yasu kawatu mi chile ple inye koro mo mi be ko na fulo ko hami de be ela ko igazire silendo imana du jera tike baro barala imanye soro arshila iduna moru kaka do somauka ka do koloni bilaw kaka do tike suya peka nyema soro eka gazige kola billahi ni ala to itaka barake nei abna fiye chuga mina wallahi dahi yakilati ula awka bari buke mangado kunati ni ala ka je o ala to gazige ko be mo mina nafulo ko be mo mina ni en mako bala kan nafulo karaba kaso kan nafulo chama karaba kaso kile hakiya dokono walma semini hakiya dokono walma kalo hakiya dokono wala ne balma ke balma muso ibe ni kabatumu nchi achituwaina ibe ahamu sakabu ke ka kabatumu inkoli inafo aunye bala tugamina aseleke nani pefe iba sebe nibu unyeshi kabatumu ima wala niya chi ojuela me abani ya aba hakili to kabatumu chituwala sabla mo ni iflila adadu nuna obiseka ke so bi ebna ala to mi bara atinye akila be famya ola niye kabatumu ichi me abi chindege wala deka lawhul hadith abi chindege wala deka niye chindege wala ka imma ko be na fulo hakia minna ko karaba ibo de do chema cheina ika na fulo ko hami imma ko bala ka soro kalo hakia mi ngono kile hakia mi ngono semeni hakia mi ngono ibo de duya sabu bebi kan na fulo soro wajito donc ni o kelata ni ya doye no ibi to do ka nyeshi kuma na folo be sebe iga gazige ko hami ani ire to ko ni pato o be sebe ka nyeshi no ma ni kabatu ni mo wala ni ya sebe o chuela nege wala ibe soroka tasuma do ke fourne kono ni e tasuma ke fourne kono ibe do ika sokono so mi ni mate ni dunai o ya soro iye selji takaba ibe fourne isigi nege wala mi ni iye ni kabatu ichi aka me aba hakili tola na kabatu ichi ibe bismillah sebe ina fa onye bala chugara mina ka soro ka soli sebe o dukuma ni ka soro ka kabatu ichi ola niye ni nege wala ita kana datasma sape ibe jogo place
o y'a sɔrɔ fourne nɛgɛwala bɛ fourne min kan o b'i ni kɔrɔyanfan cɛ o la n'i ye jɔgo fila seli i bɛ da sɔgɔ n'i ye da sɔgɔ i b'i sigi ka nin wurudili in kɛ siɲɛ 1333 i bɛ kɔlɔsi ta i b'a wurudi ahamu sagaku halaku yasu ahamu sagaku halaku yasu fo siɲɛ 1333 mais k'i to wurudili in na i tɛ dumuni kɛ i tɛ kuma mɔgɔ fɛ hali ni mɔgɔ dɔ kuma n'i fɛ i t'a tigi jaabi o ye wurudili in sariti de ye o la mɔgɔ o mɔgɔ ni i ye nin wurudili kɛ ka dafa ni ka dayɛlɛ ka bɔ bilahi n kalina ala la o nafolo kelen fo ala k'o di e ma o tile hakɛya kɔnɔ walima o semaine hakɛya kɔnɔ mɔgɔ min mana taa ka baara kɛ n'a ye yarabi ala ka barika don a la ala k'o kɛ ala y'a bonya kama sɔli ala rasuli o tun ye hamu garizigɛ sira dɔ ye k'o di an badenw ma mais mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu ka furuko gɛlɛyalen don a kɛra i bɔra muso dɔ nɔfɛ mais a bɛ fɛ k'i janfa walima somɔgɔw bɛ fɛ k'i janfa muso in bɛ fɛ ka muruti e ka furu ma walima cɛ dɔ bɔra i nɔfɛ a kɛlen ka sago sɔrɔ i la a bɛ fɛ k'e bila ka muso gɛrɛ ta a mana k'a si o si balimakɛ balimamuso i bɛ nin kabatugu in ci nin ci cogoya in na ni ka cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ sɛbɛn k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka o nɛgɛwala in ta ka taa da tasuma sanfɛ n'i y'a da tasuma sanfɛ an ye wurudili hakɛya min fɔ i ɲɛna nin ye tan ni o ye ahamu sagaku halaku yasu siɲɛ 1333 i b'a wurudi ni o muso in tɔgɔ ye walima ni o cɛ in tɔgɔ ye bilahi o cɛ in ti kɛ mɔgɔ gɛrɛ si cɛ ye ni e kelen tɛ walima o muso in ti kɛ maa si muso ye diɲɛ kɔnɔ ni e kelen pe tɛ a y'a jantɔ la dɛ nin bɛ furu dilan hamu de bɛ kɔbaw tigɛ ka bajibaw tigɛ mais jɔnni bolo a dɔnbagaw bolo nin kabatugu kelen min filɛ nin bɛ se ka baara ba caman kɛ baara caman ba nin kelen bɛɛ bɛ se ka o kɛ k'a sɔrɔ i ma don fɛn wɛrɛ foyi la hamu dama cɛw b'a dɔn bilahi minnu kalannen don moriya la u bɛ nin kabatugu in o la a y'a jantɔ la kosɛbɛ mais mɔgɔ min mako b'a la komi ale maka go a man di mɔgɔw ye kumakɛla don karamɔgɔ don mɔgɔw t'a ka kuma lamɛn e mako b'a la ka diya diɲɛ bɛɛ ye mɔgɔ bɛɛ k'i kan o la n karamɔgɔ i b'i tɔgɔ don ni ka a nasu i b'o don ka ɲɛsin i tɔgɔ ma n'i y'a kɛ o cogoya la an y'a wurudili cogo min fɔ i ɲɛna i b'a kɛ o cogo kelen in na bilahi mɔgɔ o mɔgɔ mana o kɛ i mana bɔ cɛw b'i kanu musow b'i kanu i mana kuma mɔgɔw b'a lamɛn tuma mɔgɔ mana ni ala tɔgɔ in ta ka baara kɛ n'a ye yarabi ala ka barika don a la o tuma aw ka garibu kɛ Mamadu Konate ni bɛɛ lajɛlen ko ma Konate Prêcheur alihamudulila n sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kuluba ma ni ala ka jɛ ye an bɛ adamadenw kalan ala tɔgɔ sanumaw la tan sabu n y'o de fɔ an ɲɛna an ka jamana min tɔgɔ ye Mali bilahi a mago bɛ dɔnni yɛrɛ de la sabu jamanadenw tɔɔrɔla maliyɛndenw sɛgɛnna surtout minnu bɛ bɔ ka taa tunga na k'an bɛ taa nafolo ɲini ka na an bangebaaw bɔ gɛlɛya kɔnɔ u bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ ani sɛgɛn jugu kɔnɔ olu ta ye sɛgɛn bi dɛ olu ta ye masibɛ ye bi mais jɔnni de y'u sɛgɛn jɔnni y'u tɔɔrɔ kuma bɛ yen de o morikɛ min ko ale bɛ se ka mɔgɔw mago dilan Mali kɔnɔ yan k'a sɔrɔ a ma bɔ kɔ kan bilahi o de bɛ k'an ka taamadenw sɛgɛn nkalon kan cɛ wulila k'a bɛ taa nafolo ɲini ka na a mansaw bɔ nɔgɔ la k'a ka du ta e y'o nɛgɛ k'o ka nafolo bɔsi o la k'i bɛ se ka mago dilan mais i y'a ka baara kɛ walima tuma dɔw la yɛrɛ i ti baara kɛ sabula mori suguya ka ca dɔw ta ye dɔrɔn ka nafolo minɛ ka dun k'a bila o posi kɔnɔ u tɛ baara k'i ye dɔw yɛrɛ ta ye dɔrɔn u ma kalan u ti fɛn dɔn u bɛ nafolo minɛ ka fɛn dɔw labɛn dɔrɔn k'o bila ka taa di e ma i ko nin y'i ka baara fɛn ye dɔw yɛrɛ ta ti o ye dɔw ta ye dɔrɔn k'i ka nafolo minɛ ka tila k'i dɔgɔya o moriw fana bɛ yen o n'i ko i bɛ kuma dɔrɔn u b'i bagabaga ni i kumana an bɛ nin k'i la walima an bɛ nin da i kan n k'o de kɛ n bɛ ka an ka kɔkanmɔgɔw sɛgɛn appel hakɛya min bɛna ne kun tile kɔnɔ ani su kɔnɔ bilahi ala dɔrɔn de b'a dɔn
minnu bɛ misɛn ci ne ma a karamɔgɔ i bɛ ka kuma min fɔ tiɲɛ don sabu an ka nin nafolo hakɛ in taala mori bolo mais o bɛɛ taala foyi ma dilan e ka ko la e tɛna dɔn o mori in ma sigi tiɲɛ kan wa o la ni ala sɔnna ni an lamɛnbagaw cɛyara tan a bɛna dibi fara ka bɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛna caman faamu ala tɔgɔ ko la k'a sɔrɔ u ma taama ka taa somakɛ fɛ yen u ma taa morikɛ fɛ yen yarabi ala k'a faamu ko ɲuman di an bɛɛ ma o la ni ala sɔnna mɔgɔ min bɛ yen ko nin baara ninnu ka gɛlɛn e ma e tɛ se nin baara suguya ninnu na walima i ma kan o la n balimakɛ ni problème fɛn o fɛn bɛ e da la walima gɛlɛya sugu o sugu bɛ i da la n'i ye an wele o gɛlɛya kan ka wuli cogoya min na o bɛ f'i ɲɛna hakili a bɛ faamuya o la ni ala sɔnna an ka jamana in tiɲɛ bɛna sigi tiɲɛ kan yan ka nkalon effacer ka bɔ yen pewu ni ala ye si di an ma o la ni ala sɔnna a ye dugawu kɛ galibukɛni ye ni ala ye si jan di an ma bilahi an bɛna moriya in bila a nɔkɔrɔ la ka nkalon minnu b'a kɔnɔ k'u bɛɛ effacer ka bɔ yen yarabi ala k'an bɛ sababu ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasul hakili la nin fayida min dilen filɛ caman ye a faamuya nka alihamudulila an ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye gɛlɛya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ da la tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ da la an ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye n'i ka problème fɔ an ɲɛna n'an bɛ se k'a furakɛ n'a dɔnni bi anw na anw b'i dɛmɛ k'i ka gɛlɛya wuli ka bɔ i kan nka ni min dɔnni ti an na an b'i bila ka taa maa fɛ yen min bɛ se k'i ka gɛlɛya wuli ka bɔ i kan dɔnni sigilen don tiɲɛ kan mais a man ka kɛ karamɔgɔ k'a fɔ e ye o ye ko n b'a bɛɛ dɔn mɔgɔ min ko n b'a bɛɛ dɔn o ti foyi dɔn a ye fara o tigi la bɛɛ tɛ se k'a bɛɛ dɔn maa si tɛ yen min kelen b'a bɛɛ dɔn o la Konate ti a bɛɛ dɔn nka ala ye dɔw de dɔnni nɔgɔya ne ye n bɛ n'o de di ala ka jɔn ma fi sabilillah ala k'an bɛ sababu sɔli ala rasul an bɛ dugawu kɛ ka ko in kuncɛ ni ala sɔnna degun bɛ mɔgɔ minnu kan walima maa minnu taala damadaw la walima mɔgɔ minnu taala tungaw fɛ k'u bɛ taa nafolo ɲini walima mɔgɔ minnu bɛ yen ko olu ka ɲɛnamaya ferekelen don u t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na u mana magasin dayɛlɛ u bɛ bin u mana don baara o baara la a bɛɛ bɛ tiɲɛ ni ala sɔnna ni a ye garibukɛni lasɔrɔ inshallah gɛlɛya min bɛ aw kan a bɛ furakɛ k'a ban pewu k'a sɔrɔ a ma don ala tanamako la ka nafolo telima di i ma k'a sɔrɔ i ma don ala gasi la i ma kafiriya baara kɛ ni ala sɔnna o dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen yarabi ala k'a bɛ sɔn a ma sɔli ala rasul an bɛ dugawu kɛ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب